Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapa nadodong kamma? Terutama ibu-ibu yang ada di atas rumah, masih banyak yang tidak jawab salam saya. Jari lakuulangi baji' ri sallangku kare, tapi saya ingatkan untuk ibu-ibu, kalau masih ada ibu-ibu yang tidak jawab salam saya, saya akan doakan suaminya agar bisa menikah lagi. Saya ulang, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baru lagi. إن الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إياه نعبد وإياه نستعين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الكريم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه. قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Ila akhir ayat. Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, masarro malanynyingi Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Karaeng ia le'ba' ampa'jariai tallasaka, kammayatompa Karaeng ia le'ba' ampa'jariai matea. Sagena-genanro ri anne bangngia, lantarang nia'na napa'jari matea Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sagena anne bangngia, nia'ki napasibuntulu' Karaeng Allata'ala ri tampaka anne, walaupun tentunya kita semua ini turut berduka cita atas meninggalnya orang tua kita, keluarga kita, Fatimah binti Empo almarhumah. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat sidang jemaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Sebelum saya lanjut, saya sampaikan bagi cowok cewek yang pakai HP Android, selama saya ceramah, lalu ada yang main game, saya doakan pacarnya agar bisa menikah kepada orang lain saja. Kalau secara langsung merekam tidak apa-apa. Orang lain nonton dapat pahala, saya juga dapat pahala. Tapi sebenarnya tidak usah merekam, saya buat bukan syuting. Insya Allah sebentar jam 11.00 sudah bisa kita tonton di YouTube. Ketik saja nama channel saya, Doktorandus Jamaluddin. Sudah muncul itu 118 video. Mulai dari Kabupaten Bulukumba, Bantaeng, Jeneponto, Takalar, Gowa, Makassar, bahkan sampai di Sulawesi Barat, Kabupaten Mamuju Tengah. dan sampai di pulau-pulau, Pulau Tanakeke, Kabupaten Takalar. Itu yang paling viral ceramah saya di YouTube itu. 1 tahun yang lalu, penontonnya sudah di 58.000. Satu video itu. Insya Allah sebentar cukup 119 video. Penontonnya mungkin sudah kurang lebih 200.000. Hanya subscribe yang kurang, baru 1.000 lebih. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anne bangngia anne luar biasa, anne kabattuanta ngaseng, anne karaeng siapa anne pahala lanikappai. Appakkaramula ri tu ngajia ri sumpaeng. Tau ngaji assiagang tau pilangngeri sama-sama dapat pahala. Apatah lagi punna nilangngereki sa'ranna tu ngajia ri sumpaeng luar biasa. Punna itu ceramaya, saya juga mantan juara 1 kabupaten tahun 99, golongan dewasa. Tapi inne tuami, tuami ramang. Iya. Sudah 59 tahun. Saya tahun 99 pernah wakili Kabupaten Jeneponto, Musabaqah Tilawatil Quran tingkat Provinsi Sulawesi Selatan di Kabupaten Pinrang. Pas ribut Kospin waktu itu di Pinrang. Mingka manna tekamma sa'ranna anjo ngajia ri sumpaeng, kurasa tena pada kulle Nabita sa'ranna Nabi Daud alaihissalam. Kana dia. Anjo Nabi Daud ri punna ngaji, sikali ngaji, sa'ranna akkulle napinra pintu 73. Begitu hebatnya itu suaranya Nabi Daud alaihissalam. Ka punna sitapanna miri anging sarroa, nagappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo anging langsung pannang. Didengarkan dulu alunannya suaranya Nabi Daud alaihissalam. Pammate baji'na nilangngere' sa'ranna Nabi Daud alaihissalam. Punna sitapanna nia' deko' kayu tu'guru' battu rate, nagappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo deko' kayua ta'genteng rong ri tangnga-tangnga, tena rong nanarusu' naung ri buttaya. Napilangngeri bajiki rong sa'ranna Nabi Daud alaihissalam. Pammate baji'na nilangngere' sa'ranna Nabi Daud alaihissalam. Bahkan punna lompo bombanga ri tamparanga, nagappa ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo bombanga langsungi lappara', tena mantonni a'galluru' nicini'. Didengarkan dulu alunannya suaranya Nabi Daud alaihissalam. Begitu indahnya suaranya Nabi Daud alaihissalam. Maka menurut riwayat, anjo jambu mete gareng, punna sitabana ngaji Nabi Daud alaihissalam, anjo jambu meteka, pammate ero'na nalangngere' sa'ranna Nabi Daud alaihissalam, sa'genna anjo jambu meteka assuluki lisere'na tonto. Sa'genna ri kamma-kamma tena melo antama. Ini makali tae carita anne, tae kisah riwayat anne. Ciniki injo jambu-jambu maraenga. Jambu bangku, jambu marica, jambu didi, jambu weda, jambu kebo, jambu-jambu je'ne'. Lalang ngaseng intu ri sere'na kan. Iya tonjo di jambu meteka assulu' bijina. Bijina bagus nih, kasar dulu ri bijina. Tae pale ri katte tu Mangkasara kan. Woi, Mangkasara kan tu sangat luar biasa sekali bahasana. Biasa se're ji bahasana injo Mangkasara, iya kulle nipa'jari salapang. Iya, contohna minjo nganrea. Siapa bahasana injo nganrea? Ibu-ibu pasti hafal. Angnganre, akka'do, angngota, accorara, a'bettese, a'bangkasa'ri, a'bangkacera, acca'ma, angngammala, a'bobo, akkalelu, angnga'rasa, a'lamba-lamba, appa'bale, angngarappu, 15. Ya, itu kan tentu Mangkasara, kan? Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, anne bangngia, saya terangkan dulu bagus, di. Saya terangkan dulu bapak-bapak dan ibu-ibu. Bahasa Mangkasara mo kupake, kering, atau bahasa Indonesia? Ya, Mangkasara mo. Mangkasara mo, alhamdulillah. Punna Mangkasara iya, kering, memang nakke Mangkasara tattara memang tonja. 24 kara' asli kamma bulaeng, tena sikali bingkuru'na. Battuanna kana tena campurang Bugisi'na, tena campurang Mandarna, na'bi pai campurang Jawana, paling nia' campurang Tatorna. Mingka teai tana Toraja, tana Toa Tonroa, Kecamatan Bangkala, disingkat Tator. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jari anne bangngia anne, gareng, kita datang semua hadir ini di acara takziah seperti ini. Salah satu cara adalah untuk mengingatkan kematian kita. Jadi banyak cara untuk mengingat akan kematian kita. Yang paling utama, punna nia' tau lasakarat. Ini yang paling saya tidak senang kalau saya pakai mic, tidak punya kabel. Karena kita mulai ceramah, biasa sempat ceramah. Dan yang kami paling setengah jam, lobet ki. Ya, mudah-mudahan tahun nanti jangan lobet. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari anne bangngia, kurasa kutantina jari kulla sallo dudu pau. Kammaji 30 mani' la'bi. Mingka pala kabeme karaeng dan nia' la'binna. Jari la'binna katte mamo nriking. Mingka punna suruka ceramah, sandia kurangi. Riolo injo le'baki kajariang. Anjo ustazka sanna' tinggi, sanna' bodona. Nampa injo mimbaraka sanna' tinggina. Jari injo ustazka tena naciniki jama'ana. Sikalina ceramah la'bi sijami, ya, tapi riolo tena pa lampu listrik, kan? Injo lampu serongki, ya, lampu pajannanga, baca sungguh tana. Sikalina ceramah injo ustazka la'bi sijami, apa tena pakakkala', tena tau makkala'. Saribaliki injo ustazka, ngapaki na ri mimbaraka kattoa' na mate, maka tena mo tau. Sallo carita. Sitau mami tau toa mantanga pilangngeri. Apa nakana injo ustazka? Nakana, "Deng toa, ikatte tommi tu latama ri suruga, ka ikatte tonji mantang pilangngeri ceramaku." Apa nakana deng toa? Nakana, "Apa nukana, Ustaz?" "Ustaz, nakke nakumantang teaka tu kutayangi lampungkuji kutayang ka sallo kuceramah." Jari mokana sinampe nakke tena ri sallo dulu pau. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi, banyak cara untuk mengingatkan kita kepada kematian. Iya. Bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala mampu memisahkan antara jasad dengan roh. Allah Subhanahu wa Ta'ala mampu memisahkan antara orang tua dengan anaknya. Allah Subhanahu wa Ta'ala mampu memisahkan antara harta dan pemiliknya. Jari, punna eroki nciniki injo, punna eroki ngu'rangi mange ri kanaya mate, punna nia' tau sakarat, yareka tau ammadang. Punna niciniki injo naung tau ammadang, karaeng di, tenamo nakkulle assaile mae ri kanang, anggiling mae ri kairi. Takkulleami kana. Punna nacini' tau tammadang natenai nawa-nawa injo matea, buatti natongko' mantomi atinta Karaeng Allata'ala. Iaminjo nataba kanana Karaeng Allata'ala, "Khatamallahu ala qulubihim." Punna nicini' anjo tammadangia, natenai nu'rangi nikanaya mate. Makanya punna tau madang karaeng, paralluki manjo anciniki naung baru kita tuntung. Yang paling bagus menuntunnya itu adalah anaknya, keluarga terdekatnya, suaminya atau istrinya. Apa nituntungangi? Kalimat la ilaha illallah. Jadi, nia' se're mempo ri telinga kananna, rapi'na telinga kananna, se're mempo ri telinga kirina. Tidak boleh ada jeda, tidak boleh putus. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tidak usah dikasih keras, pelan-pelan saja. Kan tu tau sakarat, karaeng tau madanga. Manna pole dongoloki ri wattunna attallasa' gassing, di saat dia sakarat, pendengarannya itu bagus. Manna dibisi-bisiki nalangngereki. Hanya tenanaji nakkulle kanamo. Manna pole tu pepe, wattunna attallasa', di saat dia sakarat, pendengarannya itu bagus. Jadi kita harus tuntun dengan kalimat la ilaha illallah. Mingka biasa kucini' punna tau sakarat, inai naboya? Deng Imang, boya Pak Ustaz, boya Pak Guru. Angngana kalimat la ilaha illallah, tanisseng gampanna jumpa kalimat la ilaha illallah. Nakana, "Tena kuassenga, Ustaz." Mingka nia' sisina ri kamma-kammaya manna parumula na arasa gero tau gappo napile ngaseng. Pakintaki. Itu tena napile punna kana pakintaki. Punna la ilaha illallah ngapa nasukkara' kamma? Sangat berbahagialah kedua orang tua apabila ada anaknya yang bisa menuntun dengan kalimat la ilaha illallah ri kakattoang nyawana. Nasaba' nakana Nabita, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, dakhalal jannah." Inai-nai tau angkanangi kalimat la ilaha illallah ri kakattoang nyawana, dakhalal jannah, nipantamai ri suruga. Masya Allah. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi, katte ngaseng anne ri umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sangat berbahagialah kita. Nasaba' ngapai? Di antara beberapa nabi dan umat-umat sebelum Muhammad, hanya umma'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dijamin masuk surga. Apa nakana Nabita? "Kullu ummati yadkhuluna ilal jannah illa man aba." Tungga-tunggala' ummakku lantama ngasengi ri suruga, illa man aba, passangalinna tau teaya. Jari, ia mami injo tau tea antama ri suruga, talantama ri suruga. Nia' tonja paeng tau tea antama ri suruga. Kira injo tau tea antama ri suruga. Punna narapi' allo Juma', nassalawa' maraeng ri masigika. Assalatu wassalamu alaik, ya imamal mujahidin. Punna salawa' maraeng ri masigika na allo Juma', nia' mantang ri balla'na tinro kalengkeng angngoro', ammotere' passambayang Juma'ka nampa ammantongi nai', iaminjo nikana tau tea antama ri suruga. Tapi saya mau tanya bapak-bapak dulu dan ibu-ibu. Tinro ngaseng ja garring antama ri suruga? Ya. Inga pada kurang apa? Sikali pi. Tinro ngaseng ja antama ri suruga, garring? Pernah ada seorang ibu guru, dia tanya muridnya. Muridnya ada 20 orang. Dia tanya muridnya, "Nak, siapa yang mau masuk surga?" Semua angkat tangan kecuali satu orang. 19 ngangkaki limanna. Terus ibu guru tanya lagi, "Siapa yang mau masuk neraka?" Tidak ada yang angkat tangan. Terus ditanya yang satu, "Nak, tadi saya tanya siapa mau masuk surga, kamu tidak angkat tangan. Saya tanya lagi siapa mau masuk neraka, kamu juga tidak angkat tangan. Apa maumu kau?" Nakana, "Bu Guru, nabilang mamaku, mauka saya masuk polisi." Ini pure. Tidak ada yang polisi di akhirat, tidak ada lagi yang diurusi, tidak ada pejabat di akhirat. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, punna mate minjo tau matea, garring, yang pertama kita kerjakan itu dibuka bajunya. Iya. Angngapa nanipasuluki bajunna anjo tau matea? Jawabannya, nasaba' tenamo nakkulle napasulu bajunna, jari nipasulukangi. Tapi rata-rata sekarang saya lihat, 80% kalau ada orang mati, bajunya digunting. Punna tu mate bannara, misalnya nalle je'ne' apa, iya kan tena kulle nianu, pasti nigunting pia. Tapi punna tu mate baji'-baji'ja, tolong bajunya dibuka dengan baik-baik. Supaya apa? Le'baki nipasulu', nisassai. Nampa nipassadiangi mae tetanggaya. Tea mamaki poeng angkana anne tu baju napake makku wattunna mate. Iya tu napake kan malla'-mallaki. Nah, kalau sudah mati, kita harus memperlakukan mayat itu dengan baik. Jangan dibanting bolak-balik kiri kanan. Biasa kucini pasanganna juga tau menit tau mate. Niaki battu sikalinna, niaki battu sari'battanna, kamanakanna. "Oh, Porina, ambammako nai', ambammako nai', nia' ma'rampi'nu." Tika malambanna tu matemo. Mingka kira-kira punna anggappa ambaung nai', nakana, "Oh, baru boya." Lamanta jako? Bancini, ustaz lagi nalari. Kita harus memperlakukan mayat itu dengan baik, jangan dibolak-balik. Katiana tunggatte kasiakere. Sebagian ulama mengatakan, antu tau matea kere parisi'na antu nyawana punna lisi sa'lo batangkalea. Sebagian ulama mengatakan, assingkamma le'baki tau attallasa' nanitunrung pa'dang pintallung bilangang. Sebagian ulama mengatakan, assingkamma le'baki tau attallasa' nanisissiri bukkulinna. Kemudian kira-kira contoh nih kan kuai. Anne kan nukua paling pantara' dongke-dongke. Mingka coba seki be kites, kibu'bu siagang tang, sanggenna bu'bu akkana assulu'. Kira-kira tekamma barsi'na keng. Na nupantara' dongke-dongke. Apatah lagi na nyawata kanu lalang akkamula ri tusa. Nah, itu malaikat Israil. Begitu ganasnya malaikat Israil, baru dikabari malaikat Israil akan datang menjemput roh kita, seluruh tubuh kita sudah gemetar. Adakah sejja di majelis taklim saya? Apabila datang Israil menjemputmu, sekujur tubuh menggigilnya. Baru dikabari malaikat Israil akan datang menjemput roh kita, seluruh tubuh kita sudah gemetar, annekkiri' ngaseng minne batangkalinta. Mingka kira-kira karaeng antekamma minjo polea punna nia'mo dallekanta? Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Mingka biasa punna nia' ana' muda nasampo bua dudu, apa nakana? "Ustaz, pasambayang mate itu, tu tassambayang mate itu, bura'ne mate itu, baine mate itu, kawe-kawe la'bi paya." Icoco'mi kere lamate ngaseng itu, mingka sisala kamateanna anjo pasambayang siagang tea pasambayang. Ah, iya tompi sinadoang. Ipunna doang tena tejana iya. Nisanggaraki jaiji, nitunui jaiji, nipallu kacce jaiji, nipallu santangi jaiji, nitubusiki, nipare' nikandoang tetap ejai. Mingka tena tau nakkulle kana kammanjo karaeng. Nasaba' ngapai? Ri allo ri bokona sallang Karaeng Allata'ala, tena tanapaccinikanta Allata'ala, tena tanabalasanta Allata'ala. Gassing rampe-rampe anjo lalang ri kittaka anjo. Ana' cucunna Adam, sikontu gau' nugaukanga ri lino lanucini' ngaseng mintu sallang. Na punna nia' gau' baji'nu laccini' tommako sallang baji'. Na punna nia' gau' kodinu laccini' tommako sallang kodi. Na punna mammaliammo tau mattarawanga, nakanamo Allahu Ta'ala, "Anne alloa napilarimako bija-bijannu asseng-assennu, napilarimako ri kali'bong masassanga nalanri ke'nanga mintu nukabeleng-belengang ri lino nu'jarimo doraka ri Nakke. Na anne alloa iNakke mami langkamaseangko masarroangangi." Napangngamaseanna manrung manggena mange ri ana'na. Bapak Ibu yang saya hormati, kilangngeri ngaseng nusumpaeng karaeng kana-kananna anne kittaka. Ri allo ri bokona sallang Karaeng Allata'ala, tena takicini'na pa'balasa'na Allata'ala. Tena tanapaccinikantai Allata'ala. Punna baji' panggaukanta, tantu nabalasa' tongi baji' Allata'ala. Mingka punna kodi panggaukanta, tantuna nabalasa' tongi kodi Allata'ala. Inai mami langkamaseangki ri allo ri bokona Karaeng Allata'ala? Allata'ala mami. Pangngamaseanna Karaeng Allata'ala mange ri katte ngaseng, insya Allah, masarro la'birangangi daripada pangngainna ruaya tau toa mange ri ana'na. Hadirin, kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang jadi pertanyaan bagi kita, kerea tau lanikamaseang ri Allata'ala? Jawabna tantuna pasambayanga. Nasaba' nakana Nabita, "Tena sikali-kali nalanggappa kasalamakkang ummatku ri sesena tau tenaya nassambayang." Nabita angkana nikaraeng, saya hanya sekedar menyampaikan. Manna mamo teantu sambayanga lampantamaki ri suruga. Iya. Jadi teantu sambayangki lampantamaki ri suruga. Lampantamaki ri suruga adalah rahmat Allah, pangngamaseanna Karaeng Allata'ala. Mingka persyaratan untuk mendapatkan rahmat Allah tentunya dengan ibadah. Se're wattu karaeng di, seorang pemuda 500 tahun beribadah kepada Allah di atas gunung. Gunung itu terletak di tengah-tengah laut, memancar air tawar sebesar jari-jari, dan tumbuh juga dekatnya pohon delima satu pohon. Yang lucunya, ini pohon delima hanya berbuah satu biji dalam satu hari. Inilah yang dimakan pemuda itu selama 500 tahun beribadah kepada Allah. Dan setiap di akhir sujudnya, dia selalu mohon kepada Allah, "Ya Allah, ya Tuhan kami, jika sekiranya Engkau matikan kami, ya Allah, maka matikanlah kami dalam keadaan sujud, agar tubuhku tidak tertelan oleh bumi." Walhasil, selama 500 tahun beribadah kepada Allah, dia berpulang ke rahmatullah. Mati. Begitu dia meninggal, Allah memerintahkan kepada para malaikatnya, "Wahai malaikatku, silakan masukkan hambaku ini ke dalam surga karena rahmat Allah." Mendengar pemuda itu menolak. Apa nakana pemudaya? "Saya tidak mau masuk surga kalau hanya dengan rahmat Allah. Tapi saya masuk surga karena ibadahku. Masa 500 tahun saya beribadah kepada Allah, lalu saya mau dimasukkan ke dalam surga hanya karena rahmat Allah, bukan karena ibadahku." Nalangngereki pemuda apa nakana Allah Ta'ala. Dia ulangi firman-Nya kembali, "Wahai malaikatku, silakan masukkan hambaku ini ke dalam surga karena rahmat Allah." Mendengar pemuda itu tetap menolak. "Ya Allah, ya Tuhan kami, saya tidak akan masuk surga kalau hanya dengan rahmat-Mu. Tapi saya masuk surga karena ibadahku. Masa 500 tahun beribadah, ya Allah, nampa nanipantama ri suruga karena rahmat-Mu, bukan karena ibadahku." Apa nakana Allah Ta'ala mange ri malaikatna? "Wahai malaikatku, kalau demikian, silakan timbang amalannya. Timbang amalannya yang 500 tahun beribadah kepada Allah dengan pemberian nikmat yang saya berikan kepadanya." Maka ditimbanglah amalannya. Nampa bisi-lisere' biji matana nipasulu', lalu ditimbang amalannya 500 tahun beribadah kepada Allah, ternyata lebih besar timbangannya satu biji mata dengan amalan 500 tahun beribadah. Apa nakana Allah Ta'ala? "Wahai malaikatku, silakan masukkan hambaku ini ke dalam nerakaku." Baru pemuda itu sujud bertobat kepada Allah. "Ya Allah, ya Tuhan kami, kalau demikian, saya mau masuk surga karena rahmat-Mu, bukan karena ibadahku." Nampa nipantama ri suruga. Jadi memang karaeng di, bukan ibadah yang akan memasukkan kita ke dalam surga, tapi rahmat Allah, pangngamaseanna Karaeng Allah Ta'ala. Mingka salah satu syarat untuk mendapatkan rahmat Allah, tentu dengan ibadah, sambayang. Nasaba' nakana Nabita, "As-salatu miftahul khair." Na ia sambayanga a'jari konci ri sikamma kabajikanga. Jadi punna sambayanta baji', insya Allah semua rahmat akan datang. Iya. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Jadi, banyak tapi kerengki, pura parangku bapak-bapak, parangku bapak-bapak lagu singgung, sementara ibu-ibu. Insya Allah, mulai dari semua bagian. Turun ke dulu, gampang ngasih bagian. Jadi, ada dua laki-laki yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, iami antu bura'-bura'ne le'baki natampiling bainenna, sa'genna tena nasompa appala' popporo' ri bainenna, akhirnya istrinya meninggal. Iaminjo bura'-bura'ne kammaya anjo paling riolo lanila'na' ri Allah Ta'ala. Yang kedua, tolong dengarkan bapak-bapak. Laki-laki yang kedua yang akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah laki-laki yang selama hidupnya tidak pernah berniat untuk menikah atau kawin. Dan dia ganjil, dia tidak nataba. Mana tena bainenta, tena jarang apa. Yang penting pernah berniat untuk menikah. Nasaba' nakana Nabita, "An-nikahu sunnati." Nikah itu adalah sunnahku. "Man raghiba an sunnati," barang siapa yang tidak mengikuti sunnahku, "falaisa minni," bukan umatku, nisassali ri Nabita. Nabita kana negeri, saya hanya sekedar menyampaikan. Iya. Jadi, Pak, saya kembali kepada yang pertama tadi. Seorang suami itu harus lemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Biasa njo kucini' jurani perasaan anjo. Punna battu gogolo' bura'nenna, assala' battu mae ri balla' rua jia. Punna tepa tampili pasei pala sai bainenna. Iya. Subhanallah. Nasaraki urunga tena pole-polena, sempoki pole uringa. Jadi kita harus lemah lembut terhadap istri, jangan terlalu kasar. Sigede-sigede tampa 1500 anjo bapanea, nuparessa tojeng nakasia' kodong. Makanya anjo bapanea kereng, nisare kelebihan ri Allata'ala. Iya. Appa'ji rupana napanggaukang se'rea baine, akkulle mintama ri suruga iya kereng. Iya. Yang pertama, tolong dengarkan ibu-ibu. Najagai kapanrakanna sambayanna ping limanga siallo sipattang. Yang kedua, nakatutui kapanrakanna puasana ri bulang Ramalanga. Yang ketiga, dia tutup auratnya alias pakai jilbab. Dan yang keempat, taat terhadap suami. Jadi magampang anne kamma tu susah-susah, gampang-gampang, gampang susah. Taat terhadap suami. Se're wattu Nabita kare, lantang bangngia nampa motereki dakwah. Begitu pulang dari dakwah, dia bisik sama istrinya, Khadijah. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha. Langsung eja pilisi'na Khadijah. "Ya Rasulullah, saya ini kan istri Nabi. Saya ini istri Rasul. Masa larangangi antama ri suruga bainena sahabaka daripada nakke?" Apa nakana Nabita? "Khadijah, la taghdab, jangan marah. Kalau tidak percaya, besok pagi setelah salat subuh, kunjungi dulu rumahnya Abu Talha, temui istrinya." Kuta'nang bajiki bainenna Abu Talha. Amalan apa napanggaukang ri bura'nenna, sa'genna arenna bainenna Abu Talha paling riolo tattulisi' pakkebbu'na suruga. Saking tidak puasnya Khadijah, dia bikin sampai subuh tena sakaruluang, langsung mange ri balla'na Abu Talha, temui istrinya. "Ibu Talha, tadi malam itu Nabi pulang dakwah jauh malam, dia bisik sama saya. Khadijah, wanita yang paling duluan tercatat namanya di pintu surga adalah istrinya Abu Talha. Iaminne Abu Talha nasuro battu Nabita. Nasuro kuta'nangki Nabita. Amalan apa kipanggaukang mange ri bura'nenta, mange ri Abu Talha, sa'genna arenta paling riolo tattulisi' ri pakkebbu'na suruga?" Apa nakana bainenna Abu Talha? "Ibu Khadijah, istri Rasul, inakke injo biasa kuamalkan ri bura'nengku allo-allo, talluji." Bu, tolong dengarkan baik-baik, talluji. Yang pertama, punna battu nakke lampa bura'nengku, battu ri kokoa, battu ri tanaya, battu ri kantoroka, battu pajak foto. Tena maraeng nakke kualleangi ro handuk bura'nengku, nampa kusussukangi songo'na. Kita tanya bapak-bapak dulu. Le'ba' maki napakamma bainenta kere punna battuki mange kere? Nalleangi handuk nampa nasussukang songo'ta, le'ba'mi? Tenapa? Betul ko tenapa? Lagi pakkebbu'na suruga kere. Yang kedua, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah, istri Rasul, "Inakke punna kusare kanre bura'nengku iya, tena nakummenteng ri panganreanna bura'nengku, punna tena tompa nammari nganre bura'nengku." Kita tanya ibu-ibu dulu. Le'ba'mi kipakamma bura'nenta kere punna kisare kanre? Ammari tompi nganre bura'nenta nampa bete tompi ri panganreanna, le'ba'mi? Le'ba'mi tau wattunna bunting beru. Karena punna bunting beru, tau kere, punna bunting beru, bayangkan, attarattu lagi nasicoko-cokoang attu. Punna bunting beru taua. Gade cele sibulang le'ba' bunting, sitempa attumi pole. Weh, ka biasa anjo punna battuki ri balla', natattannang ri mejanga, apa nakana? "O daeng, mange maki nganre, tattannang mintu ri mejanga. Punna ri kinnombong, ammenteng tommi na angngayau kammaneji. Lanaki ri parantuka ka'gosip." Subhanallah. Belaki ri pakkebbu'na suruga kere. Yang ketiga, tolong dengarkan ibu-ibu. Nakana bainenna Abu Talha, Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke punna bangngia, nakulantama ri kamaraka attinro, tena ro'na kupaselaki matangku. Angngapai? Kutayangi ero' pangngo'bi'na bura'nengku." Siapa tahu angngo'biki sinampe' nangkappa tasela matangku na tena kusa'ring, saya akan dilaknat oleh malaikat Jibril mulai malam ini sampai jam 9 pagi. Jadi, Bu, hati-hatiki. Punna gappa ngo'bi bura'nenta lagi senggolangi, manna dalletta tajajai. Bela maki intu ri pakkebbu'na suruga. Apa nakana bainenna Abu Talha? Ibu Khadijah istri Rasul, "Inakke iyapa nakupaselaki matangku, punna nakanamo bura'nengku mae ri nakke, "Ma, attinro mako naung, tena ja kullang apa-apa, mangang dudua, battu angngalloi gaba." Nampami napasila matanna bainenna Abu Talha. Tapi anjo ibu-ibu sura' ri pa'rasangang sebereng. Punna battu boya-boya bura'nenna, nakurang dalle' naerang, niko' bina ri bura'nenna ngapai? Assammu kalongkongi. Punna rakang punna tena ja, tena ja ri maya, tena ja. Tena ja. Oh, punna kamma ja. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jemaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ibu itu paling bagus. Itu ibu-ibu yang sudah menikah, itu paling gampang pergi umrah. Iya. Saya pernah baca bukunya Kitab Hukum Religion, di catatan kakinya itu dikatakan, barang siapa seorang istri yang menawarkan diri kepada suaminya dalam hal hubungan suami istri, maka pahalanya sama dengan pahala ibadah umroh. Masya Allah. Masa Makassara kamma nikutanya. Inai-nai tau se'rea baine, angko'biki bura'nenna, nampa napararang tama ri kamaraka, pahalana singkamma le'baki tu lampaya umroh. Masya Allah. Dia bagura batara kamu jauh, tena monjo satu. Itu gura terima tayang Ustaz, sidampepi, itu gura cara mainnya. Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jemaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi punna motereki inni mae ri matea anne gareng, sitojenna antu nikanaya mate anu sinampe' duduji. Mati itu sangat sebentar sekali. Punna sisa'lamo nyawaya na batangkalea nikana ammoterangi deng anu, yareka matei Fatimah. Mingka punna battumo antu nitambungi injo tau matea, battumo niawang. Namotere' ngasemmo sikamma bija pammanakana mange ri balla'na, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengembalikan roh itu ke dalam jasadnya, berarti nia'mi attallasa'. Nasaba' ngapai? Mungkar dan Nakir labattu tau nakuta'nang kare. Biasa rampe-rampe injo lalang ri kittaka anjo. Punna le'ba'mo nitambungi tau matea, nammaliang ngasemmo sikamma bija pammanakanna. Battumi Mungkar wa Nakirun, naseseji buttaya kamma kila' paccininna, kamma gunturu' angngula' pakasa'ranna, nanakanamo i Mungkara, "Man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka?" Langnginunga' rolo. Jadi Mungkar dan Nakir labattu tau nakuta'nang kere. Punna akkala' lanikuta'nang, tidak mungkin injo Mungkar dan Nakir lakuta'nang, na tu mate lanakuta'nang. Antekamma lanjawab punna tu mate nikuta'nang? Saya berikan analogi. Tidur itu adalah bagian dari mati. Anjo tinroa karengkang sibalaki matea. Coba sementara tinroki ngoro ra'ra tinroa. Dan ia battu Pak Imam angkuta'nangki. Woi, inai arenna kepala keluarganu? Siapako sibattu balla'? Siapa bura'ne? Siapa baine? Kira-kira lakkulleki jawab punna sementara ngoro tau ra'ra tinroa? Jawabnya kan tentu tidak. Intinganna tena Pak Imam, pasti naronrong kero'na apa abaung kero'na nampa nakuta'nangki. Assingkamma tommi nagareng tau mate ri kuburka. Nipakatallasaki ero' ri Karaeng Allata'ala, barulah didatangkan Mungkar dan Nakir untuk menanyai kita. Yang jadi tanda tanya bagi kita, apakah ia ngaseng anne ke'nanga punna mate sallang muka membara, lanikuta'nang ngaseng ri Mungkar dan Nakir, na lakamma ngaseng anjo pakkuta'nanna? Man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka dan seterusnya. Jawabnya tentu tidak. Sebab mengapa? Kalau dia ahli ibadah, punna pasambayang tattara' karaeng nanggappa mate, nanikuta'nangi ri Mungkar, "Man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka?" Apa nakana anjo pasambayang tattaraka? "Mungkar, palang-palangkugang, coba sikki dudui. Saya ini tamu dan kamu tuan rumah. Tena napantas Mungkar punna kau lakkuta'nang ri nakke. Inakke lakkuta'nang ri kau Mungkar, "Aina Rabbi?" Kemae Karaengku? Sa'genna apa Mungkar dan Nakir menghadap kepada Allah. Oh, Karaengku Allah Ta'ala. Nampana nia' atannu kukuta'nang, justru dia balik tanya kepada saya, Karaeng. Nakana Allah Ta'ala, "Oh Mungkar, apa nakana pakkuta'nanna atangku mae ri kau?" Nakanami Mungkar, "Kukuta'nangi Karaeng angkanaya man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka dan seterusnya." Justru dia balik tanya kepada saya, Karaeng. "Mungkar, tena napantas punna kau lakkuta'nang ri nakke. Saya ini tamu dan kamu tuan rumah. Inakkeji lakkuta'nang ri kau, Mungkar, aina Rabbi, kemae Karaengku?" Apa nakana Allah Ta'ala? "Oh Mungkar, punna kammaji sumpaeng batena kuta'nang atangku mae ri kau, berarti anjo atangku tu naassenga, kana boya. Dan tidak mungkin naassenga atangku, na nakke tala kuassenga. Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Inai angngasseng kalenna manassa tau, berarti naasseng tommi tu Karaenna. Na tidak mungkin naasseng Karaenta, na Karaenta tala naassengaki." Makanya, Bu, riolo anjo ba'banea ia Karaeng, kurangi pendidikanna. Mingka cara'deki ia. Angngapa nacara'de' anjo ba'banea riolo ia? Ca'di-ca'diji ana'na, naajari memammi ana'na bagaimana mengenal yang gaib. Ca'di-ca'diji ana'na, naajari memammi ana'na bagaimana mengenal Allah. Ca'di-ca'diji ana'na sanging dakwah nipilangngeriangi. Intu kamma batena. Riolo anjo ba'banea ia Karaeng, punna ngarruki ana'na rate ri toenga ia, na bambo'na toena langsung royong. Teaki lanre manynyomba ri Karaeng tannicini', aule sombaji nai lakicini' jintu sallang. Porena batena royong anjo tutoata riolo ia. Asal ngarruki ana'na rate ri toenga, na bambo'na toena langsung royong. Punna sallang tallang lino, gesara' alam lompoa, aule nia'mo ana' sassa lalang tassambayang. Jari lompo ana'na jari ustaz, jari hafiz ki. Tena ngarru' ana'na rate to, langsung na bambo' tena royong ia. Mannu pittara nujakka, appuasa numaudu, aule tama assana punna tena sambayanta. Anjo memang rilangngere' tutoata riolo anjo ba'banea punna royong ia. Sisala anjo ba'banea ri kamma-kammayanne. Punna kenari parasagangku ri punna royong ia, asal ngarruki ana'na rate ri toenga ia, na bambo'na tena langsung royong. Kulakuang sikucing garong. Ulala. Ka ca'di-ca'diji ana'na sanging kucing garong nusa'bukiangi. Ca'di-ca'diji ana'na sanging kucing garong nupilangngeriangi. Jari lompo nia' a'jari pegawai, jari pejabat, ia angngapai? Doe'na nagera'musu, alias korupsi. Antekamma tala ngera'musu punna ca'di-ca'di sanging kucing garong nusa'bukang ri ma'na, teammi dakwah. Bu, ri kamma-kammanna sanna'mi baji'na. Tenamo injo toeng nibamboka, ia mami injo nikondoka. Betul, Bu? Anjo mana boleh sekali kondo, eh? Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. La'bi ngapaki salawa' Karaeng nampa tassela matanna anatta. Na nakana Nabita, sikaliko salawa' mae ri nakke, Karaeng Allata'ala nabalasaki pissampulo salawa'. Salawa'na Allata'ala mae ri katte adalah rahmat, pangngamaseang. Se're salawa' 10 kabala'birang, se're kala'birang sipacciri matai bellana buttana langi', Masya Allah. Anjomi nipikkiri Karaeng, Karaeng Allata'ala lagi, malaekaka lagi nasalawa' mae ri Nabita. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Karaeng Allata'ala lagi nasalawa' mae ri Nabita, malaekaka lagi nasalawa' mae ri Nabita. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sikamma tau matappaka, assala' laloko mae ri Nabinu, Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sebaik-baik salawat. Kirainna Nabita Karaeng, Nabita yang sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tenapa nia' nabi lanipasulu' nyawana, lanipakana la'bi riolo ri Allata'ala. Wattunna lamate Nabita karaeng, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus seorang malaikat namanya malaikat Israil. "Silakan kamu berziarah ke rumahnya Nabi Muhammad. Silakan cabut nyawanya. Tapi sebelum kau cabut nyawanya, wahai malaikat Israil, tanya dulu Muhammad, apakah dia masih mau hidup lebih lama atau sudah siap mati?" Tidak ada nabi, tidak ada manusia di dunia ini yang ditanya seperti itu barangkali. Waktu malaikat Israil, "Wahai Muhammad, saya diutus oleh Allah untuk mencabut nyawamu. Tapi sebelum saya cabut nyawamu, Allah titip pesan sama saya. Tanya dulu Nabi Muhammad, apakah sudah siap mati atau belum, atau masih mau hidup lama?" Apa nakana Nabita? "Sudah siap mati." Kira-kira sinampe' anne kiri punna masih motere' kiri ballatta, na nia' malakal maut battu mae kuta'nangki, "Apa Anda sudah siap mati?" Kira-kira ada yang berani jawab? Pasti semua jawabannya, "Tunggu dulu, nanti selesai pilkada." Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kamma-kamma anne karaeng di, turungka tulolorung, ia batena kusinggung. Turungka tulolorung ri kamma-kamma anne biasa sala dudu batena pau. Angngapa tanikana sala batena pau? Sikede-sikede sentro toa nasalang. Purina ikatte toa maki takkulleami nialle tangaratta. Kita baliki injo punna kammanjo. Justru tau toa parallu nialle tangara'na. Angngapai? Anjo tu toa le'baki jari ana'-ana'. Ikatte anjo ana'-ana' ka tale'baki jari tu toa, apana nialle tangaratta? Muhammad karaeng, riolo ni mate ri panikana KB, Muhammad kalau ada dari BKKB, dua anak cukup. Jadi, kalau perlu siballaki kamanne, sigere' jaki gunanna jaki sari'battang. Nia' 97 sari'battang, nia' 8, nia' 12, bahkan nia' 15. Iya. Tapi riolo injo tau baji' tena bese-bese ri ana'na iya. Nia' injo riolo 15 ana'na, tena metonna le'ba' bese-bese ri ana'na. Ka punna boreng nganre ana'na 15, apa nakana amma'na? "Ana', te memang kena kibesere' ilalang panganreang. Ilalang kibesere' ilalang panganreang, kupakanreko tai kiti." Purina pada panganreang tu tuate ri lupu inang nupu. Ikatte ri kamanna rua jaki sibattang, rua sariana. Besereki lalang panganreang, apa nakana amma'? "Kutula laloko liba-liba. Mate laloko liba-liba." Punna raka minjo ri bongkara, punna kade mate inai. Anre ja kade mae kade ni? Anre ja. Anre ja naloe. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang sama-sama saya hormati. Angngapa injo tu toata riolo iya? Punna besereki sari'battang sannakana kupakanreki tu takiti. Tujuanna apa? Kan injo kiti kan tena tu nabese-bese ri ia kare. Angngapa tena bese-bese ri kiti kaya? Se're kana naborongi. Jari punna kiti tena andi', tena tetta, tena kaeng, tena bapa', sanging kaka. Coba sai, kaka, kaka, kaka. Tena maki laba ri langi', tena ki laba langi' tu kita kana andi', andi'. Jari punna eroki anne baja sikali kuana anne. Punna eroki paeng Pak Bupati, eroki paeng Pak Anggota DPR, eroki paeng Pak Kepala Desa, turuki injo kiti ka sipa'na. Se're kana kiborongi. Iya kan? Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ri kamma anne karaeng di, jari anjo banyak ri kamma-kamma ri kodong nia'mo KB dua anak cukup. Situdang palantuka tasipangngalleang pepe, sigantoro balla tasipammanaikang. Punna mamo nasa'ring ruaya tau toa karaeng punna ruaki sari'battang, rua jaki siana', na tena tau sipamutulang kabajikang, tena sura' pau. Angngapai? Le'baki tau lappasa' tena battu ri toana siara. Malla'-mallaki sikappa. Tantu pole nasa'ring ruaya tau toa. Mingka punna 15 sari'battang, 15 siana', rukun, aman, damai, ammotereki tau lappasa', nia' ngaseng ana'na battu siara 15. Ana' pertamana ngerang 1 juta. Wah, male, anne 1 juta pammali daging, parekang coto. Talarannu injo ruaya tau toa punna kamma anjo. Battu ana' makurang ngerang 1 juta. Wah, ma anne 1 juta pammali berasa, parekang katupa'. Rannuna tau toa punna kamma. Battu ana' makatalluang ngerang 1 juta. Wah, ma anne 1 juta pammali bayawa, parekang kanre Jawa. 15 ana'na karaeng ta 1 juta sitau. Ka pole sibariba sewa mana nerima doe' 15 juta. Talarannu injo ruaya tau toa punna kamma anjo. Le'baki basiboro mi nganre ana'na 15, nganre ganja. Tantala jarang. Katupa' burasa'. Le'baki nganre antama lohoro'. Assampa' para jama lohoro' ri balla'na tu toana. Le'baki sambayang massing motereki ri balla'na. Nia' ngaseng balla'na 15. Sipa'rua mami ri bokang mangena siagang amma'na. Yang lucunya, anne amma'na ngaroro tojaki. Nakana bura'nenna, "Woi amma'na, apa mami tu kanu pangngarukang tenana sukkuru'na? 15 nanu tasse're juta sitau. Ka pole sipariba seng tu banda riba 15 juta, apa mi pangngarukang cilaka?" Ya, mereka bainena, "Woi bapa'na, anne nakke kungarru' teai lanri apana, ikatte kusassala garring poang. Angngapa 15-na nupare' tanupaganna 20? Jadi ka 20 juta." Iya, nakana bura'nenna, "Woi amma'na, anne lagi 15 na reto-reto ngalantukku, pesawat bentenga. Pro, pre, pro." Hadirin kaum muslimin dan muslimat, sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kipammopporang kere, supaya kukana la'bi 30 mani' anne lambari massijam. Nampa deki pole sijam benteng, kupattantui tallu ka'doro'. Iya, ka'doro' pertama, ikatte ngaseng baine bura'ne, ka'doro' kacikurutta ri panjanjanga nai' mae ri nakke. Ka'doro' kedua, tantu nakke ka'doro' tongi bitisikku ri apa bentenga kammenteng nakke. Ka'doro' ketiga, manna tungku mamo jangang kanre jawana patara bala keri pole sala suri carama tena taka'doro'na nyinau. Pole tenana ka'doro' narasa. Tapi katte injo punna tajaki kado-kadorang. Tajaki kado-kadorang. Ikatte ja. Punna tajaki menteng siagang tette accino siagang tette 12 sinampe kere, insya Allah nakke tena kutanya menteng lamotereka. Pado. Anjo nangku dengan ungkai. Antu ustaz ka parallu tongi naperhatikang anjo jama'ia, nasaba' ngapai? Tena tea ngaseng itu mado-madoa pattojeng. Rua rupana kere tu mado-mado. Yang pertama, punna tu mado-mado nasirapi najanjang anjo ustaz tu caramaya, tu toje-toje tu pilangngeri. Yang kedua, punna tu mado-mado nangkapa tarosa sulu bebena tu tadodo antu. Tapi uji ngaseng sassa-sassa ya. Hadirin kaum muslimin dan muslimat sidang jamaah Tazkiratul Maut yang insya Allah sama-sama dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian terakhir, saya di mana-mana memberikan tausiah. Biasanya di penghujung tausiah saya, saya selalu mengingatkan untuk kita semua bagaimana cara mendekatkan diri kita kepada Allah. Salah satu cara untuk mendekatkan diri kita kepada Allah, karaeng parallu nuu'rangi nikanaya mate. Nasaba' anjo tallasaka anu sipinawang mange-mange anjo matea. Kemae anjo tallasaka passiminawang tongi nikanaya mate. Iaminjo bawang karaeng, seandainya napilangngeriangki Karaeng Allata'ala, pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoi balla'na, appakkaramula lanitiri' je'neka ri rupanna tau matea, lanisossoro', sa'genna lanipalette' mange ri panroko'na, dan lebih sedih lagi punna naero'mo nanre buttaya nanipanai'mo ri bulekanga, ka seandainya napilangngeriangki Allata'ala karaeng, kurasa tena mentodong nia' rupatau, baine bura'ne, talalannasa' tau ri pangngarruka, annawa-nawai pappala' kanana nyawana anjo tau matea, punna lanabokoimo balla'na. Biasa rampe-rampe anjo lalang ri kitta'na anjo Akhbarul Akhirah. Punna lanitiri'mo je'neka ri rupanna tau matea, makkunraremmi nyawana masarro dudu. Je'ne' dinging-dinging laloi tirikianga, mabambang dudui kusa'ring batanna kalengku, lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti. Na punna lanisossoro'mo tau matea, makkunrarengi pole nyawana masarro dudu angkana, "Ria-riang laloi batenu ansossoroka, mapa'risi' dudui bukkulengku lanri massulu'na nyawaku naalle malakal mauti." Na punna lanipalette'mo tau matea mange ri panroko'na, akkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko tongkoki rupangku liba-liba. Eroka anciniki bura'nengku anakku, mintungku, cucungku. Ia mami anne alloa kukale'bakang sicini', anggenna mange ri allo kiamaka. Na punna iratemo ri bulekanga tau matea, makkioki pole nyawana masarro dudu angkana, "Tea' laloko erangi a'liba-liba, eroka anciniki bonena ballakku, eroka ampilangngeri saranna bija pammanakangku." O ana', anne alloa nia' mako antu makukang. Tea' laloko eroki napakabeleng-beleng lino. Inakkemo anne alle cini', inakkemo anne alle rapang. Nieramma' a'lampa nipinawang, natanieranganga dosaku manna se're. Bapak Ibu yang saya hormati, kamma bersumpah kiring pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabokoimo balla'na. Kasonjaina pilangngeriangki Allata'ala, kurasa tena mantodong nia' rupa tau baine bura'ne, talalannasa' ri pangngarruka annawa-nawai pappalakkanana nyawana anjo tau matea punna lanabokoimo balla'na. Kemudian terakhir, saya mengajak hadirin sekali lagi, mari kita mendoakan Fatimah binti Empo almarhumah dengan cara membacakan doa, yaitu Ummul Kitab, surah Al-Fatihah, lalu kita kirimkan kepada Fatimah binti Empo almarhumah. Mudah-mudahan karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala nania' nipakasalama' ri lampanna, nisingariang kuburu'na, nipacinikiang tamang-tamang battu ri suruga, na nipakabella battu ri pepe'na naraka. Amin ya rabbal alamin. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhiyah Fatimah binti Empo almarhumah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirnya, kepada Allah saya beristighfar, kepada Bapak Ibu saya mohon maaf. Segala yang benar itu datangnya dari Allah, dan segala kekurangan serta kesalahan itu datangnya dari dalam diri saya sendiri sebagai manusia biasa yang tidak luput daripada kehilapan dan kesalahan. Akhirnya, saya akhiri dengan ucapan LKMD. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.